Eile algas OKAS 2022. Kuidas see sujub siiamaani ja kas te olete rahul? Siiamaani sujub kõik hästi. Ma arvan, et kõige parem sõna, mis seda iseloomustab, on tavapärane. Mitte ühtegi üllatust. Tavapärane selles mõttes, et kõik tulevad siia rõõmsa tujuga. Kõik tulevad siia ette valmistunud. Kõik teavad, mis neid ees ootab. Näevad oma sõpru ja häid tuttavaid. Ja ei ole mingit suurt sahmerdamist. Nii et see on olnud äärmiselt positiivne. Ja täpselt nii nagu iga aasta tulevad siia inimesed kohale hästi kiiresti, tulevad kohale välismaalt, tulevad kohale oma pere, töö ja eraelu kõrvalt ja selle asemel, mille eest me oleme väga siiralt tänulikud. Aga see näitab ka tegelikult seda, et inimesed saavad aru, mis on nende koht, mis on nende roll ja on valmis Eesti riigikaitsesse panustama. Mis on täna selle aastane OKAS on kindlasti erinev on see, et ta on kõigi aegade kõige suurem lisaõppe kogunemine osalejate arvu poolest ja ta on kindlasti meile ka üks keerukamaid, sest osa võtavad üheaegselt nii kaitseliitlaste baasil moodustavad maakaitseüksused kui ka tavalised, nii-öelda tavalised reservväelased. Eile õhtul alustasime siis vastavalt Vabariigi valitsuse otsusele reservväelaste vastuvõtmist. Selle operatsiooni eesmärk on parandada koostööd esimese jalaväebrigaadiga ja harjutada omavahelist ringkonna erinevate üksuste koostööd. Eelkõige me otsime seda, et vaatame, palju läheb aega reaalselt kaitseettevalmistuseks. See tähendab seda, et palju siis tavaline jalaväelane koos pioneeridega suudab ennast maasse kaevata, palju me suudame tõkestada. Mitte lõhkavate tõketega ja see on esmane eesmärk. Ja peale seda, kui ettevalmistus on tehtud, siis testime läbi Scout-pataljoni tublide võitlejate enda kaitse tugevust.